avertissement venant de la part de Dieu. Akab monta pour manger et pour boire. Mais Élie monta au sommet du Carmel et se pencha contre terre. Il mit son visage entre ses genoux et il dit à son serviteur, monte, regarde du côté de la mer. Le serviteur monta et regarda et dit, il n'y a rien. Élie dit, cette fois, retourne. À la 7e fois, il dit, voici un petit nuage qui s'élève de la mer et qui est comme la paume de la main d'un homme. Élie dit, monte et dit à Akab, atteigne et descend, afin que la pluie ne t'arrête pas. En peu d'instant, le ciel s'obscurcit par les nuages, le vent s'établit et il y eut une forte pluie. Akab monta sur son char et partit pour Gisèle. Et la main de l'Éternel fut sur Élie qui se saignit les reins et courit devant Akab jusqu'à l'entrée de la ville. Alobina Akab, sikoyo okoki kotika komiela lisanzala, pamba te nasina yoki makelele ya mbula. Akab akei kolia pe komela. Bongo Elia amati na ngomba Carmel pe afukami atie longi na katikati ya mabolongo. Alobina mosali na ye, mata kende kotala epai ya ebale monene. Mosali amati atali azongi pe alobi, namoni eloko te. Eli azongisi mosali na ye mbala sambo pona kotala. Na mbala ya sambo mosali alobi, namoni lipata moko ya moke lokola liboko ya moto. Lokola liboko ya moto ezali koya likolo ya ebale. Elia alobi na ye, kende koyebisa Akab akanga bapunda na chariote na ye pe azonga noki po mbula ekangisa ye te. Likolo ebandi koyinda pona mapata o mopepe ezalaki komema pe mbula makasi eyei konoka. Akab akamati na chariote na ye pe akendeki na mboka Israel. Makasi ya Yawe ekitelaki Elia, akangi mokaba na loketo pe abandi kokima mambo liboso ya chariote ya Akab. Alobi kende koloba na mokonzi Akab Qu'il monte, amata, qu'il sort de la distraction, abi makati ya makambo ezanga tina, qu'il sort de la somnolence, abi makati ya kozwapondi, qu'il monte, amata, qu'il mange alia et qu'il boive. pe amela. Car il y a un bruit qui annonce la pluie. Mon thème de ce matin, c'est qu'en fin du centre, il y a un bruit qui annonce la bénédiction dans l'an 2014. J'ai dit, il y a un bruit qui annonce la délivrance du l'an 2014. Il y a un bruit qui annonce la restauration de la vie en 2014. La parole prophétique procède la chose elle-même. Elle possède la chose dans la façon de Dieu. La parole précède la chose. La prophétie précède l'accomplissement de cette chose. Il y a un bruit qui annonce l'an 2014 ne sera pas comme toute autre année. Même le mois de janvier, est-ce que ce bruit de restauration entre dans vos vies? Est-ce que ce bruit de délivrance entre dans vos vies? Est-ce que ce bruit de bénédiction entre dans vos vies? Est-ce que ce bruit de restauration entre dans vos mariages?
Seigneur. La première des choses qu'on peut faire, monte, ne reste plus inerte, ne reste plus dans la distraction. Il y a un bruit qui annonce la bénédiction. J'ai dit dans les prophéties, ça annonce les choses à venir. Afin que la chose ne prenne corps, Dieu parle. Maintenant, quelle était l'attitude du prophète? Après avoir parlé à Akab, il a dit, moi aussi je dois maintenant monter. Non seulement Akab doit monter, moi aussi je dois monter. Aujourd'hui, avant que l'élévation matérielle n'arrive, avant que l'élévation financière n'arrive, nous devions apprendre à monter dans la présence de Dieu. Nous devions monter dans la présence de Dieu. Et lorsque Élie a monté sur la montagne, la Bible me dit, il a mis sa tête entre ses genoux. Zambe, aussi au lobby, pour les Kobeta, Nokisamula, après avoir prié, il a envoyé son serviteur. Au-delà de la mer. Regarde. Est-ce que brouillard est salémi? Donc au moment où il a annoncé la pluie, les colons et l'eau zalaki, ni niwaj, ni kaki kobeta, mais Zamba lobby. Awa Zamba lobby au Kobonga 2014, na maboko et l'eau zate. Vraiment. Awa Zamba lobby au Kobonga 2014, mais na yebi Zamba lobby na kosa kate. Au moment où Akab a reçu la prophétie, il pouvait se dire où est la grande pluie. Parce que les colons est unité. Ils sont sotoyés bien avant mouler bête. Mais prophétie est qui m'a moulé ma casse les bêtes. Mais les colons pour les vraiment. Les colons est l'autre côté. Maintenant qui devait amener la chose qui n'existe pas l'existence. C'était l'homme de Dieu. Par son intercession, par sa prière, il a commencé à appeler la pluie. Pendant qu'il a envoyé son serviteur, et l'autre côté, lui en train de prier. Deuxième fois, et l'autre côté. Troisième fois, et l'autre côté. Quatrième fois, et l'autre côté. Mais la prophétie a été déjà libérée. Dieu n'est pas un fils de l'homme pour mentir. C'est qu'il dit, si tu ne vois pas au mois de janvier, au mois de février, ça sera ton mois. C'est qu'il dit, si tu ne touches pas au mois de février, le mois de mars, ça sera ton mois. Ne vois pas à mars, ça sera pour passer les 31. Et tu as vu Noé. Zamba kosa motote. Avant une minute au 4 ça. Balobi mwana nanga. Kamata. Itambo. Ngai na kotika motote. Loba kana yo na yako kotika motote. Boni boye. Yo atabakanga yango. Ekosua bango. Ekosua bango. Ekosua bango.
2014 moi makasi ya mapamboleza likolo na yo moi makasi ya mapamboleza na ndako na yo moi makasi ya mapamboleza na mosala na yo kozala kibiba te 2014 mobimba nous avons la position d'Élie tozali na lelinga ya Elia tuna biso na makolo tuna biso na makolo na Yesu na ondeli moke na te koluka na ondeli moke na te kokotisa okozala motukaka na se lipamboli na yo yango ezole à la 7e fois na mbala ya chambre lorsque Élisée est parti tango Élisée il dit je vois un petit nuage alobi na boni lipata moke comme la pomme de la main lokola liboko tala nuage monene boye mais yoka moto akondi alobi oyo eza mama ya mbula oyo eza kabakata ya mbula. Des petites choses vont commencer à annoncer des grandes choses dans votre vie. Nimela bilembo na Nzambe ata ya moke yo loba Nzambe toyokana na yo makambo ya mike ya minene na kosimba ya minene eza partage ya minene nde kombo lakisa monane na ye lakisa kitoko na ye